Nagyuning higpa, amponing anak, amponing banal ay Espiritu. Amen. Ginoong Esus, at syuke punge ni Keti, ban makyabing magmasusi, king liturhiyaning misa, anting pakibat king kekayong panagkat. Daptan yu iti anting kapigaganakan kanako. Salamat po Ginoo, king pamikatagon sambanda ka, kaniting paralan. Salamat po king pamananam king kanakong puso, ing grasyang pagdulapan, ing kekong presensya, karing sablang makatipon ngeni, king banal mong amano, at king tinape at alak. Dinatang ko po ngeni, daralan ing kanakong kasalpantayanan, maging ko po sanang makabuklat kaisipan, king malumane mong dapat. Ibuklat yu po ing kanakong kaisipan, king banal mong amano, at pakiramdaman iti anting personal a panagkat. Tatas ko po keka ding sablang pamangailangan ko, amano, tula at kasakitan. Maniga po ko po king kekong saup at grasya Ginoo, ban maging kong mas mayap pang tao. Pakiramdaman niyo po ing kanakong panalangin kaniting misa. Tanggapan niyo po anting may nakong hain at ibayo niyo po kapamilataning kekong upaya. At king oras ning maging katawan at dayame ing tinape, anpon alak Ginoo. Sopan niyo ko sanang ibayo ke ing sarili ko. Pupurian, parangalan, at sasambanda ko po king mabilog kong pangatao. At siyo ko pungye ni Keti, king malmong arapan, kambening tula, at sayang makirake, king banal mong dulang. Yanasa. Pagat panapon po kaya kayungan, yabetala po ka ring panalangin tamo ring makatuki, para king kapasalamatan, ding makatuking pamilya, Romualdo Regala, Constantine and Blesilda Apimwar, Angelo Halador, Pablo and Reynalda Giao, Gregorio and Luz Viminda Bautista, Amelia Bacani, Manuel Epifania, Michael, Liza, Marvin and Cherry Liangco, Michelle and Prince Samondong, Juanito, Jaime, John, Jolie, and Javier David, MJ Twain Swing, Joanna May Lapira, Sikat and Almario family, June Carlo Joseco, Alvin Calo, Lian Karen David, Princess David, Janela Parico, Warnie Calidro, Diane Marie Deirit, Angelique Sahagun, Yoli and Pete Sahagun, Bernard Sikat, Arnold Sikat, Constancia Sikat,
John Paul Mendoza, Valentina Quiambao, Maria Teresa Quiambao, Gilbert Quiambao, Victor and Ben C. David, Eric Jutz, Melchor, Clarita, Ryan and Mau David, Melay and Bong Danan, Melody Mendoza, Ala David, Ferning and Tess David, Adolfo Garcia, Familya ng Macario Mendoza, Agustin Mendoza, Between Family, Coronel Family, Narding and Teresing Bautista, Susing and Meli Soriano, Johnny and Juanita Manyalak, Peter and Nena Kayanan, Toval and Liesel Kayanan, Tony and Annette Kayanan, JC and Faith Kayanan, Jenny and Denden Obedicto, Edward and Jacqueline Bautista, Roque Gomez family. Para king makapasubaling kayadonan di Fatima Judith Ocampo, Pilar Ocampo, Ligaya Deirit, Boy and Eming Daag, Nel, Arlene Ferdi Nuki, Paul Wadman, Boyet Roderick and Rexen David, Orlando Kulala, Francis Salonga, Randy Sanchez, George David, Garrett Ann Ocampo, O'Neil Ocampo, Stephanie Marie Ebuen, Mia Gazela Cortez, Paul Vincent David, Louis Martin David, Redford and Janice David, Eric and Joy Carlos, JR and Jason Chua, Arlene and Nelson David, Alma and James San Antonio, Claire Cassandra Mahia, Mariposa Mahia, Mary Chloe Mahia, Peaches Ocampo, Ronilo Bisda, Sierra Rina Ramirez, Jason Reyes, Josie Hinco, Janina Rivera, Kyle Hinco, Justin Hinco, Sister John Guanlao, Humphrey Generoso, Alfred Jr. and John Alfred Kayanan, Janus Richard Cancio, Jr. and Jonah Cancio, Laksamana family, Boydes and Baby David, Elmer and Cherry Ocampo, Marino and Nancy Manyalak, Leslie and Narciso Manyalak, Emelina Taruk, Clarita Manyalak, Jim and Dempsey Yamson, Palma family, Ruth Ann Hinco, Jennifer Kalilong, Rolando and Catherine Sebastian, Ireland Claire, Neil Joshua, Franz, Aldrin and Nina Arian Sebastian, George and Pat Torres, Joseph, Mary Hazel, and E.J. Valentino, Joseph Emilu and Ethan Di Giacomo, Mike and Melody Young, Al and Liesel Vitug, Con and Nelson Parbo Jr., Edgar and Reina Parbo, Joshua Sam and Colleen Sam Parbo, Titus and Anna Marie Parbo, Norma Parbo, Eddie and Concha Malig, Jaylin and Rita Malig, Casey Malig, Kenneth and Joyce Sandigan, Randall and Princess Williams, Ocampo and Cole family, Edgar Garcia, Russell Shane Manabat, Ashley Chia, Princess Serrano, Lay Ocampo, AC Soriano, Patricia Gonzalez, Ethan David, Nicole David. Para king malagwang kapaldanan dari Oscar and Edwin David, Alvin Sharon, Mariluz Sibug, Tenyang Aquino, Elvira Dinhotian, Ireneo Canlas, Eufresinia Aquino, Felix Dizon, Gloria Dizon, Pauline David, Juliet David, Romeo Cancio, Eufrasia Valencia, Romeo Datu, Andrea David, Glenda Villar, Epifania Liangco, Melchor and John David, Ricky Lusung, Manny Gaza, Arsenia Hinco, Virginia Maico, Prince Hurley, Kyrie Angelo Macapagal, Jeff Crystal, Francis Quiambao, Minerva Quiambao, Jomar Quiambao, Jaime Taruk,
Helen Romero, Domingo Sharon, Wenceslao Canonero, Zenaida Magpayo, Juliet Mercado, Lita Manarang, Carmina Payawal, Priscilla Aguilar, Ann Pring, Luciano Aguiluz, Nancy Furigay, Herminio and Eric Manyalak, Marcel Cuenco, Orit of Stain, Leonelo Venceslay, Jordana Mezzetti, Heidi Robinson, Kate Villa, Juanito Manyalak, Florencio Lozano, Lota Salenga, Linda and Pedro David, Ervin Chan Musngi, Joseph Gozum, Ben and Victor Lagman, Micah David, Lucina Taruk, Luz Kulala, Jerry Hinco, Estrelita Soriano, Danilo Dizon, Irene Vitug, Apong Husta Guanlao, Clarita Nuki, Alfonso Nuki, Bart Klim, Beata Canonero, Venedita Amante, Ines Torres, Jesus Tayag, Joel Tubig, Ines Gozum, Joy Espino, Cirilo Cuenco, Purificación Gozum, Zita David, Marta Sevilla, Lai Salas, Joel Guanlao, Tom Laksamana, Bonifacio Malig, Glenda Ocampo, Ace Torres, Consuelo Mendoza, Paraking Kapayapan Ding Kaladwadari Ramon Ricafort, Eleanor, Saji, Edwin, Romeo, Felipe, Paul Christian, Philip Vincent, Alfredo, Adelaida, Macario, Flora, Feliciana, Paulina, Raylin, Rochi, Rodrigo, Marita, Santiago, Mario, Angelina, Ernesto, Reynaldo, Marshall, Felisa, Romer, Dolores, Cesar, Alvina, Camila, Angel Aubrey, Julius Cesar, Laurentino, Arcelia, Lambert, Crisanta, Roxanne, Archie, Reynaldo, Rosalyn, Raquel, Victoria, Maxima, Santiago, Benita, Pacifico, Jerry, Alice, Elena, Reynaldo, Ronel, Lucila, Rafi, Felisa, Eduardo, Edilberto, Raimundo, Maxima, Primo, Mario, Lucia, Estela, Miguel, Pasencia, Annie King, John King, Corazon, Jerry, Cora, Berta, Marivic, Nuring, Hombelina, Pido, Ronnie, Jessie, Among Popong, Zoilo, Catalina, Gregorio, Mylene, Magdalena, Damasa, Cosme, Marcelina, Carmelita, Noel, Takeshi, Nestor, Zenaida, Maria Consolacion, Magdalena Regala, Hilarion, Cristina, Roberto, Faustino, Pasencia, Rafael, Teodora, Abel Sr. and Jr., Narciso, Iluminada, Ernesto, Belen, Antonio, Florentino, Paulino, Patricia, Among Jose Giao, Dr. Bienvenido, Loreta, Melanio, Felicidad, Medalla, Hamilcar, Rene, Angel, Amparo, Juliana, Miguel, Maria, Monsignor Damaso Hinco, Mariano, Escolastica, Jesus Emerenciana, Carmina, Eduardo Galang, Nestor, Domingo, Fernando, Dionisio, Lucila, Melesio, Marciano, Joel, Mark, Jerry Jose, Enedina Angeles, Juan, Dominga, Tarcisio, Orlando, Belen, Nenita, Melchor, Caroline, Joel, Benedicto, Macario, Agustin, Aniseta, Benedicto, Feliciana, Ramon, Rosemary, Margarita, Juana, Gregorio, Gregoria, Juana, Jose Pepe,
Michael, Juan, Dominga, Raquel, Randy, Carlo, Charlie, Romeo Garcia, Lorenza Garcia, Maria, Gregorio, Alodia, Tito, Lourdes, Bernardo, Hayden, Leonila, Jerome, Julian, Maria, Jose Sr., Isabel, Simeon, Laureana, Abling, Victoria, Chofilo, Rodolfo, Christopher, Teresita, Jose, Eric, Gregoria, Arsenia, Magdalena, Angelina, Ernesto, Gertrudes, Celedonio, Cesar, Rogelio, Oscar, Angela Francesca, Precious Angel, Abelardo, Rolando, Chofila, Maria, Ramil, Ernesto, Agustin, Martin, Amalia, Nicomedes, Herminia, Gregorio, Francisca, Eustaquio, Lourdes and Narciso, Benjamin and Aurelia, Ligaya, Elena, Severina, Rebecca, Rosalina, Clemente, Sabina, Mariano, Jose Sr. at Benjamina, at ding maldang kaladwaking purgatorio, lalo na ret ang alanang makaga nakakarela. King lagyo na ning iba, poning anak, poning Espiritu Santo. Amen. Ing kapayapana ning Ginoo manatili kaya kayungan. At kekaan timurin. Kaluguran kong kapatad, pagmasusyan tayo po ngeni, ing kapigaganakan, karing luwa, karing sakit loob, denasana ning Birhen Maria, king pamiparagul, king kayang anak, ing ginutang Heso Kristo, ang kanyang Matea, king cross. Hala na po sigurong kasing sakit, king puso ning ima, ing akit ning makabitin king cross, ing kayang anak, at alayang agawa na numan. Dapat iting lungkot ay ti, minuli la po king ligaya, anyang ikit ng sinubling mebye ing Ginoo. Idawon tala po king malugod tangin do, renggang sakit tang loob, karing familia tamo, karing anak tamo, denggang pait daranasan tamo, kimbiya tamo, lalong-lalo na po, ring sakripisyo da, ringgang ima tamo. At anyaduan tamo king Ginong Diyos, ing idalano sana deting lungkot, king kayang tula, ning kapayapan at pangasubling mebye. Panalangin tala po sa guli, ring ima tamo, ang bondeng sakit lub daranasan da kimbiera. Ikang misa dia king Birhen Maria, bang maging indo ning magdusa mong anak,
Ginoo Pakalulu. Ginoo Pakalulu. Ikang pinili ning Dios para king kapahamakan at king kaligtasan daring dakal Kristo Pakalulu. Kristo Pakalulu. Ikaing linulong king Birhen Maria ban magingindo ning mengabos Ginoo Pakalulu. Ginoo Pakalulu. Ing Dios sa mayupayang totoo pakaluluwa na katamo at kimpangapatawa daring kasalanan tamo. Idala na katasana king bie alangang Amen. Abe-abe tayo pong purian ing Ginong Dios. At kapayapaan, karing taong kayang kaluguran, di kaya king Diyos, yakatang kasalan. At kapayapaan, karing taong kayang kaluguran, kaparangalan, daka kasambahan, kapaligayan, daka kasalamatan, daka Ligaya king Diyos, ikatakahalan at kapayapan, karing taong kayang kaluguran. Ligaya king Diyos, ikatang kasalan at kapayapan, karing taong kaya. Manalangin tamo. Oy paming mayupaya, biryan mong ing malugmang indo ning anak mo, minantabi at dinami kaya, kabang makabayubeya king krus. Pagkalugmos sana king ing Santa Iglesia mo, mabiyasaya naman makiyagom king pamaylasa ng Kristo, baya naman mga intulid milawok king pangasubli ng mebye. Itiadwan mi, king lagyan ng Jesus, aginumi. Amen. Amen. Pamamasang iba't king sulat karing Hebreo. King kekaba ning benak keti sulip, hi Jesus midahon niyang panalangin, at menigapuyang masikan, at menangis, arapanan ning Diyos, ang makapagligtas kaya king kamatayan. Pahuli ning migpakumbabayat memintu, pekiramdaman ne ning Diyos. Bistaman yaing anak ning Diyos, may bisayang memintu king kapamilataning kayang kasakitan. At inyang meging ganap ne, iya ing meging penibatan ningalang hanggang kaligtasan para karetang sablang mamintu kaya.
ing amano ning Ginoo. Salamat king Diyos. Ika, o Ginoo, ingka kong santungan, emo sa impay tulot, ing miras ka ko ing kamarinayan. Ikabos mo ko, ulin ing kekang katuliran, pakiramdaman mo ko, malagwa ka, saupan mo ko. Maging anti kasanang bato, akakong pisantungan. Kutang matatag, akaku babiye kaligtasan. Ikaing kako magluwalo at kakong kambilan. Ban mipaligayan kalagyo, alalayan mukot patnubayan. Iligtas mo ko, king inumang dang silo kako, uling ikaing kakong santungan, karinggamat mo, ipanibala ko ing beko, ikaing miligtas kako, Ginoo, o Diyos, tunay kang tapat. Dapat kaya kako manalig, o Ginoo, kakong sasabyan, ika ing Diyos ko, ing beko at siyo karinggamat mo, iligtas mo ko karing kasalang ko, at karing lulupig ka na ko. O Ginoo, ingkayapan mo alang kapara, makasadya para karetang ating takot keka. Ding sabla balura, ing kekang ganaka, akekeng pagkalob,
karetang manalig kaya ka. Inginu manatili kaya kayungan At kekaan timurin, pamamasa king mayap abalita agpang kang San Lucas. ligaya keka o Ginu. Itatang na ampon iimanang Jesus menga pamulalala hinggil karing amanong mesabi tungkol king anak. At Simeon binindisyonan at nga nakang Mariyang imana albenme inganakay ni makatalagaya para king pangatasda ampong pangabagsak dingdakal king Israel at maging tanda ning pamanaliwa karela at keka king puso mo ating balamo sundang saksak ka rin ban kanita ring isipan da ring dakal mibulalag karing puso da. Kapatad, ing may pabalita ning kakatamong kaligtasan. Kapurian keka o Kristo. Maya pa gat panapon po kaya kayungan. Kumusta ko po? Maya mo naman po. Bayang sabla, buri ko pong pasalamatan deng Mirabilia Choir, andat alang koro, andat alang magkanta, para tila pong makasadyang takap. So halos dakal lang dili schedule ngeni karenggang choir. Lunes, Martes, basta talang choir at sula po at pasalamatan tala at kikilalanan tala para kanini. Sana po ila sasawa. Okay. Ali naman tang payalan talang deng aliwang choir pero masipag lapundili reng Mirabilia. Okay. Pagmasosyan tayo po ngeni ing kafiesta ng Mater Dolorosa. Ing imahen ning malainduta mo na larawan ning lungkot, ning dusa, ning sakit lub, may ngaring punyal misaksak keng puso na ngana ning Propeta Simeon. Aisip ko mo po,
Baka itay man makaing pansin, ining milabas sa banwa iting ka-fiesta na ning Birhen, huling alata naman baryong Dolores. Pero maniwala ko po, masanting yung okasyon ini, pan kanita lawenta mo, yung panamdaman da ring imata mo, lalong-lalo na po retang magkasakit at daralan miyaliwang kapagsubukan. Baluta mo po naning sundang punyal minyaksak keng puso ng Maria. Iti bandan tauli anyang akit neng makabitin king krus ing anak na, akakit neng magingalo, tagal-tagalan ning pangisnawa na, at iya anting indo na malugod kening anak, minibatan keng sepupuna na alayaman bitasang agawa. Ita po ing pekamatara punyal palagi ako, minyaksak keng puso ng Maria. Kutna niyo po ring ima ngeni, yako dakal na ako rin akasabing ima, nanula ring punyal makasugat keng puso da. Eda isipan, eda imagine aranasan da, or akid da, or tanggapan da. Mumuna pundili ini, tin ko pong kakaluguran king sasmuan, anyang libing na ning anak na, primero kay pundimdam kaya, nga na, amo nga na, ing anak, ilibing ni ima na, natural mo ita, matuwaing ima, at balo na ning anak, datanging oras ay ta. Pero ing meto nga ima, ilibing ni ing anak na, itayng peka, masakit diling, lungkot na aranasan ko. At niya po kasi kaya na kaning anak na, bayo-bayo pang magobra, bayo-bayo yung kasal atin metong anak, anyang meteya, ulan nining sakit king ate. Ray panganatang 40 ing anak na kanita. Asahan na po muna yung anak na, uling matuwane, tinesakit, so, minunay nga anak. So ita po siguro yung metong karing peka masakit na nasana ning metong ayma. Itang ilibing ne ing kayang anak. Nano pang pwedeng maging masakit king metong ayma? Siguro metong kaduwang masakit na nasana ning ima ing akit neng makulong ing anak na. Akit neng makulong ing anak na. Nekasanting pangarap king anak na, nekasanting pangasanting paninap para king anak na, ngeni akit niya mo ing anak na, kukunan derem polis, badeng ikulong. Kuya imagine, anong lungkod na nalasana ning ma, potang bisitani ing anak na king kulungan, na alam mo naman kalupan ng Maria, alang akarapat. Metong pa pong sundang, pwede dang aranasan ding ima, sabi niyo po, nung gusto ko, tango kayo, ingakit na inganak ng masakit, ingakit na inganak ng gagapang keng sakit, akakit na inganak ng, napaman ikwaing paninap na, paman sinulong kimbe, masakit ya, tinyang kanser o nano. Nakit na ko pong imang makanini, agud-agura ni dugo inganak na. Or, nakit na ko pong metong ima, matuwaning ima. Si Sesene pa ining anak na, uling ing anak na, at inyang nangaos kanita. Guleya ing anak na. Eya dinagul, eya metwa. Tingko naman pong kilalang ima makanini. Ing kabud anak ng babae. Lalaki langan po ring anak ng atlo. Meto nga yung babae. O patining anak ng babae, guleya. 18 years old ne, pero isip niya pang 8 years old or 6 years old. Makalakad, makapagsalita. Tutuloy pa wawaking asbuk. Si Sesenya mo. Yaku, anting lalaki, ako ay imagine, anong sukal lubaran na sana ning imang makanyan. Dengi masiguro keni, ay intindihan da ing amanuan ko. Kita mong sakit ya ing anak yo, mubalo makanano kang
agad ang sabihan ding ima, mapang-ako na mo ing sakit, aliwa mo ing anak ko. Usual de pong lingwahe reng imaita. O neng yakusan ni kunin daramdaman, ala na, bala mo manid na ako, pero kareng ima, tutuya po siguro ini, tutuy ini. Akakit ko ring mapilan na ima na tatango, balo da po siguro ring amanwan ko. Maria, higit pa ka rin ing denasana. Manibatin niyang mibait ya ing anak na, sukal ng lub. Sukal lub. Lungkot siguro. Pamangutang, pamagduda, may nga ring punyal, sasaksak yung pilubluba, no? Ingakakit na makanano yung daraguling anak na. Biro mong bait na king meto nga sabsaban, kabat di nagulyang balamo, kilala ning anak na, anyang melakwan niya king templo. Kay bata niyang manaral niya, kutang ng Jesus, ninuwari ma ako, nino rin kapatad ko. Miyaliwang punyaling sinaksak king puso ng Maria. Yung kutang po, tamo, ang daranasan tayo niya, gari siguro rin tatang, keng nanine, keng dita ka level, araranasan da mo naman po siguro ini. Makanano ng agyong delanan Maria ita. Makanano ng agyong delaking puso na, bibilangan dala, pitula ring punyal sinaksak kem puso na, king kalungkutan, king akakit ni, king ginutang Heso Kristo. Makananong aranasan nita? Kananong aranasan nita? Simli mo po yung paralan ng Maria, akakit ko king Ebanghelyo. Tahimik ng pibule-bule, dating mga sakit abage. Tahimik ng pibule-bule, dating masakit, maplas, may ngaring punyal, sinaksak, keng puso na. Siguro rin mapilan kaya kayo, inggawan da, mangulisak la. Balik may ka na, tugi ko, naku, tugi ko. Normal reaction da rin ima. Or normal reaction da rin babay, itang, ay, sunod-sunod na dahilan. Ima ko kanita po atang magdahilane ima ko, itatang ko ang ako re. Po atang magdahilane ima ko, ako balo makananon ako sa sarareng balugbog na. Imayo nga na kanita kaya kami. Sobraya kakatak. Sobraya kakatak. Kanya bala mo, lingwahe mi pong mikakapada dita, itang makatak. Paano yan? Ang sabihin ni makatak. Ima ko, makatak yan. Anong maralas daramdaman niya imang po atang makipagkwentuhan niya. Pero atin ko pong babaeng balo na magsalita yung metong ing lalaki, ano niya karakal dahilan. Ali, kasi makanyan. Pwede naman sabihang ali, orwa, ot. Alam niyo yung maring babay. O, ba't karakal na pang, kita kaya makanyan, liwari makanyan, wari balo makanyan, makanyan. Maria po, yung kuswelo ng Jose kaya, di takya amano. Nung lo niya po keng Biblia, kay ba't na magsalita, tahimik ne. O reman magsalita, lawen na mo, and then, pibula-bulaya na kem pilubluba na. Meto niya salita. Anyang kewanan lang anak, abening anak na, man mig-explika, sinabi na king anak na, kepal tanong alak. Balo na naningin ng gawa. No? Yang ito, kepal tanong alak. Ay batera pano ring ipos. Gawan nyo nang sabyan na kaya kayo nga na. Ring mga siguro, ay anak, makarine, sopan mo lang, sige na, maski na ano nga gawa mo, maski titak mo, sopan mo na. Tama ka niyan? Maria, anyang may wala yung anak na, may tumuin kutang. O ba't gawa mo kaya kami ni? May kibat ya ing anak, may kibat
Maria. May ating kong babaeng balo, itong sinabi mo ini, makibat iya. Potang makibat ka, atin niyang apulong pakibat. Makibat kang metong, atin niyang adoang pulong pakibat. Kunwari magpasori pero ne karakal sat makanyan. Panupaya na po rin babae. Siguro yung Diyos at niya katulak yung Birhen Maria. Anyang balita na ikay maging induning anak ko, metong mo yung sinabi ng Maria. Makanano malyari ni. Okay, nga na ni Ginoo, makanyan. Kay ba't na nito? Na sinabi, dalaga ko anak ko pa, manay-manay ko kanyan, nasabihan na rin tao, nasabihan ng Joseph, nasabihan, po. Sinabi na mo, alipa na ako ng Ginoo, malyari kabud, sinabi mo. Tamo, simple. Ala nang dakal sabi-sabi. Ala nang dakal sat. Ala nang dakal explanation. Ala nang dakal kutang. Uling Maria po, magsalita kapamilat ng daring matana. Akit niya siguro mata ng Ginoo, ay intindihan na nanong sasabihan na. Akit niya matang San Jose, maluwa-luwaya, siguro tahimik ni San Jose. Maria magsalitay kapamilatanan ng puso na. Panamdamanan ng Ginoo, nanong mo rin nasabihan Maria, hanggang magsalita. Bala mong misasan metong la puso. At alanan dakal eksplanasyon, panamdamanan na ng Ginoo, ingamanuan na kem puso na. Maria magsalitay kapamilatan da rin gamat na. At balo na ng Ginoo, nanumburi ng marapat ng Birhen Maria. May gitlang mahalaga rin lalong-lalo na ing mata, may gitlang mahalaga kesa king nanuman pwede nang sabyan ng asbok. At andanan ko po kanita keng dati kong parokya, ngararing magsilbi keng misa, baling panyabyana nakatang among ngara, nakatamo mo sana lalon marok matahan. Ulim pong stumig ka malila, kaupal mo rin ko pa. Kanyanan ko lamo, may bugno ka nung malaso kanita at lumbog keng altar. Tama kanyan, yung Birhen Maria siguro mitmuyang lugod mata. At kagaling magsalita ka ring mata na, hanya kailangan magsalita king puso. Ining katahimikan ng Maria, ining gagamit dakal ayamano ing Birhen Maria, niya kabud bubulad, niya kabud magsalita. Ing katahimikan na po, mitmuyang pamibule-bule. Bunin sabihan, adong bagay, kukot na pa mo nanong kabaldugana nini. Kukot na pa mo nanong kabaldugana nini. Okay. Halimbawa po, ako keng metong kakaluguran. Ako bisang bacon na ngabak. Ay, alinga na. Kaya bita keng almusal. Kaya baking kayo makanyan. Makanyan. Pwede nang sabihan, okay mo. Sige. Aliyo, neng nakarakal-explica. Yakong hos, yakong kay. Dapat ating makanyan. Baking almusalita. Pero nung tinok lang niya pa at minisip, anong dahilan o ba't bisang bacon niya mo? Siguro, sabi ko kaya, uli na ng bacon, may ka-stroke ko minsan. Bacon mo, impengan ko buong abak,
ang pompanugtuan at yang maskandiling influensya ita bakong mika-stroke itang aldong aita. Ita mo po. Kadua, nung tahimik ka, pwede mong abalo. Bakit? Kadua, akit mo nanong manaya para keka. Halimbawa, Maria, pi bula-bulaya na, o ba't ing anak na, may bait ya keng sabsaban. Imbes na mangutang ya, mag-reason out ya, ditak-ditak may bulalag kaya ng kabalduganan nini. Nadagulya ing anak na, anting pamangan karing sablang tao. Uling ing sabsaban, lulalan yang pipanganan daring animalis. So anak ya pa ing Ginoo, bala mo may serve ni anting pamangan. Nung minisipay Maria kitang oras ita, ay baka kangkang niya. Nano, anak niya ni Diyos, may bait niya kayong sabsaban, mabulok. Ang laman, dapat kanyang palasyo may baiting anak ko, dapat kanyang kayo may baiting anak ko. Ali. May bule-bule yung tahimik. Menaya ya, nano kayang kabaldugana nini. At titak-titak, may bulalag kaya, nanong kabaldugana niti. Na ikwa, nung mengutang ya, nung mig-complain ya, nung mig-salita ya, nung mig... Kaya po. Nya, ikong babay. Hali po, biro mo po. Totoo mo naman ni kareng lalaki po. Potang ating maliliyaring masaklap kaya katamo. E kogad kakangkang gugulisak, mangutang, mag-reason, magkay. Tahimik ko pa mo, magsalita. Makirandam at lawenyo. Nano pa ing plano na ning Diyos, gulot na niting kasakitan daranasan niyo. Pag masusyan tayo po ngeni ing kaplas ing luwa ning Birhen Maria, po sana mayayari ka rin. Dening luwang areni at lumungaldo may pulisan la. Dening sukal lubareni ning Birhen Maria at lumungaldo may linipas na lang. Dening sukal lubat luwa ng Maria, kay ba't namo ning at lungaldo? May palitan lang timan, may palitan lang tula, may palitan lang ligaya, ning pangasubling me, ning kayang kaluguran ay anak. Amen. Amen. Tahimik tala pong ining idaon king Gidong Diyos, denggang bahagi na ning biyata mo, denggang makapamie sukalub kaya katamo, denggang makapamie tula kaya katamo, denggang bahagi na ning biyata mo, deng sablang anak tamo nung kanino magsakripisyo tamo, ding dakalataw nung lukarin tahimik talang darala ken puso tamo, pibabatan sa sadsadla hanggaking pangasubling mi ning ginutang Heso Kristo. Yabe tala po kariting panalangin deng dakala intention may basanan din. Balo ko putin kong kilala ka rin pati na ring lagyo daring kaya katamong tutuki keng live streaming. Yabe tala po karing panalangin tamo deng kapatid tamong mag-birthday, Ikarina Joy Kramar,
in Nicolas Lansang, Frentina David, Miguel Rivera, Virginia Maico, Fiona Faye Betwin, Carol Santos, Rusty Tolentino Manlutak, Domingo Sharon, para po karing intensyon na rin kaya katamong frontliners nganing Philippine Medical Day, deng medical personnel at denggang magobra keng hospital, denggang nurses tamo, renggang doctors, renggang talasuyo, karing hospital, lalong-lalo na po reng kapatid tamong masakit, Cardinal Tagle, ampoy Kenneth Sanchez. Malugod tayo mo naman pong iabe, king panalangin tamo, ing kapayapana, ning kaladuan ng Johnny Uy. Para po kaya katamuan, para king familyang makibandi keting imahen ning Mater Dolorosa. Pati na po karinggang masakit tamo, lalong-lalo na ring mituran COVID, dahil maluwata ng sasadsad king biyatamo. Tahimik talang ipanalangin, lalam ning upaya ning Birhen Maria. O Diyos, ay pami, malugod mila pong panalangin ding sablang imami, lalong-lalo na rin may wala na biye, lalong-lalo na po rin imang kaya bemi pa, lalong-lalo na rin sablang pengaring babay na tiyungin iketikim pisamban. Pulisan niyo po ing luwada, pakibatan niyo ing daingda, di na niyong lunas at kapaldanan dinggang sakit dang lub. Antabayanan nyo la o Ginoo, di na nyong kababa ng pong pasensya. Ban kanita tahimik dang pibula-bulayan, hinggang sakripisyong daranasan da, lalong-lalo na ring sukalub, babyeda, ring karelang anak. Itinganaduan mi para karinggang ima, kapamilatanan ning Birhen Maria, king lagyo ng Jesus, Aginumi. Amen.
Manalangin kay kapatid, baning kakatamong daon, matanggap larapanan ng Diyos, ibang mayupayang tuto. Tanggapane saning ginuiting daon, karing gamat mo, king kapurit kaligay ning kayang lagyu, king kakatangkas sa plala at ning mabilog ng Santa Iglesia. O Diyos, ning pakalulo, tanggapan mo sana ing ikapuri ning kekang lagyu, ing panalangin at ayin ayam pang mikeka, kaniting pamiparangalmi, king Nuan a Virgen Maria. Kabang makatalakadya, darame siping ning krus ng Jesus, binyeme ke kami anting malugudming indo, kapamilatan ng Kristong ginumi. Amen. Ing gino manatiliya ke kayungan, At kekaan timuri, isipan niya't lugaran ng Diyos. isipan miya at kaluguran. Pasalamat aking Diyos sa ginotamo. Iti karapat dapat at matulid. Tunay pinkarapat dapat at matulid ing pasalamatan da kamparati o iba kapamilatan ng Kristong ginumi kabang parangalan miya ing Nuan a Virgen Maria. Mapalad yan dili karing sablang babay ing malabirhen ake kang piniling maging indo ning bugtong mo anak king kayo payana ning Espiritu Santo. Ing Birhen Maria meging tunay ning indo ning kekang anak update ne antimong sala ning metong ayato. Ulinita, kambeda ring sablang koro ding angeles, daralit ming kaya kang ligaya at ngamingan kakanta. O Diyos ay bami, tutukang banal at buriming paramdam keka, ing kaming kapasalamatan. Daraon mila keka deting tinape ampong alak, at adwan ming itubod me ing Espiritu Santo. Bandeti, malyari lang katawan at daya ning ginuming Heso Kristo. Ban kanita adaon mi keka, ing pigkalub mo kami. Ketang benging bayo mate, kabang kasulo nala ring kayong kakaluguran, king karelan tauling hapunan, kinwaning tinape. Pepasalamat ya keka, pirasune, at binyene ka rin kayong disipulos nga na, tanggapan niya iti ikongan at kananye. Iti yung kanakong katawan, amidaon para kay kayo.
Makanyan mo naman kay bat na ningapunan, kinuha ng kalis. Pasibayang pepasalamat keka, binyan ng kalis karing kayong disipulos nga na. Tanggapan niya iti, ikongan at minum ko kaniti. Iting kalis ning kanakong daya, ing daya ning bayo at alanganggang tipan, ami bubo para kaya kayo at para karing sablang tao, banketa, mi patawaran la ring kasalanan. Dapta niya iti, anting kapigaganakan kanako. Gaganakan tayo ngining Ginoo, anya matulat ang ipasyag, ing misteryo ng kasalpantayanan. Cristo me bieya, y Cristo mataya. Iba, uling kaluguran mo kami, agatan mo keng lumapit king kang dulang. Katwan mo kami king tula ng Espiritu Santo, kabang tatanggapan mi yung katawan at daya ng kang anak. Ginoo, alakang kakalinuan karing anak mo, aduan ming ingatan mula deng kaluguran mi, lalong-lalo na Francisco, kaya kaming Papa, Florentino, kaya kaming Obispo, at panalain mila, ding kaya kaming makatwa, at ding kaya kaming miyangubye. Ganakan mo la ding daralan kasakitan at lungkot. Ganakan mo ding Kristiyano no ka rin lapaman, at ding sablang tao king mabilog ayato, lalong-lalo na ding pengariming babay. Maglapo kaming kapag mulalan, pot ang akakit ming gagaan mo para kaya kami, kapamilatan ng Heso Kristong anak mo. King kapamilatan ng Kristo, kambenat kaya, ibang mayupayang tato, kagumning Espiritu Santo, pupuri ang dakat parangalan, manggaman, kingalangang ngini po anting metong familia, abe-abe tamong mi pa panalangin king Dios, karing amanong tiro na kaya katamo ning Ginoo. Ipami achupanwa, misamban yaing lagyu mo, datang ke kami ing kayaryan mo, mi pamintuaning loob mo, ket isulip antipanwa, mi pamintua yaing loob mo, kakanan mi kingaldo-haldo, bemuke kami kingaldo ngeni, at ipatawad mo ke kami, ding salami ke antiing pamamatawag mi
karing mi kasala ke kami emuke paisa hulking tuksunune ikabus king maro. Ikabus mo kami o Ginoo king sablang marok, malugod mong pagkalubing kapayapan king panahon mi, ban king kasaw paning kang pakalolo, parati kaming mikabus king kasalanan, at miligtas kang sablang kaligaligan, kabang maninay kami kambening maligayang kapanaligan, king panyatang ng Heso Kristong kaya kaming talapangabos. Uling keka ing kayarian at ing kayupayan ating ligaya, manggamang king alanganga. O Ginuming Heso Kristo, sinabi ka rin kaya kang apostol, ing kapayapaan lalakwan ko kaya kayo, ing kakong kapayapaan babiya ko kaya kayo. Kaya mo sa babalik din kaya kaming kasalanan, nung nailawan mo yung kasalpantayanan ng kaya kang iglesia, at pamayapan mo yung pambilugan nagpangking kaburian mo, ikang mabibiyat magari, manggaman king alangang Amen. ing kapayapaan ning Ginoo manatili sa nakapilan man kaya kayungan. At kekaan timurin. Patula tayo pong ibigin ng kapayapaan ng Kristo King metong at metong. Kapayapaan po kaya kayungan. Peace be with you. Kapayapaan po kaya kayo. Ini po yung ginutang Heso Kristo, yung kordero ng Diyos, amilalako king kasalanan na ningyatu, mapalad tamo itamong mayayawos, tanggap king Ginoo. Ginoo, kung matampang tanggap keka, dapat yagkas may nga mano mo, kumayap na ako.
lugod mo po para king panalangin king Mater Dolorosa. O induming Birhen Maria, malugod at indong totoo, atin kang pusong mayakdak king sundang, inyang king lalam ning krus ning anak mo, penamdaman mo ing kasusukdulan a sakit at lungkot. Ketang pinanditay ta, meging indura ka, uling binyena ka ning anak mo kaya kami. Uli niti pagkapilitan mi, king saup ning grasya mo, ing maski ditak mo man apamatulan da ka, at pulisan ding luwa karing mata mo. Kapamilatan ding dapat mong mayap at kabanalan, manano na sanang ituntun mila ding biyemi, king kapamilatana, king anak mong i Jesus. Parati mi sanang tandanan, ingatin kaming indo, na makaintindi karing sarili ming kalungkutan. Mabiyasa kay sanang mipapamatula, lalong-lalo na kaniting panahon ning pandemya. Saupan mo keng mipapagmasabal at matutula king masanting adaranasan ding aliwa. Ipanalangin mi keka o santang indo ning Diyos, parati mo keng sopan at ilapit king kekang anak. Pamatulan mo kami at parati sanang manakit kabaldugan, karing kapag subukan, adaranasan mi. Amen. Mater Dolorosa, Ipanalangin mo kami. luklok ta po sa guli, papilan mo pong kapabalwan, mumuna pundili keng Huwebes, ining daratang Huwebes, may balik ta na po keng dati tang schedule. Martis ang pong Huwebes, deng misa alas 6 ning abak, keni pong museum. Martis, Huwebes, mag-umpisa po ngayon Huwebes, deng misa alas 6 ning abak, kenila pong museum. Miyerkules sampung Biyernes, alas 5:30, keni king Pisamban. Ing tutuking novena tamo po, pero mi apektuan deng Martis sampung Huwebes kanyan, yapo mo rin schedule tamo, kenyang September 28, kapistahan na pong San Lorenzo Ruiz, patulunanda renggang katikista. Mi kayat luta mo pong aldong novena, bayu ita. Lunis siya po ing San Lorenzo Ruiz, so lunis gat panapon mi kami sa tang pasibayong makanini. Kay batitang tutuki pong aldo, 29, ka fiestan daneman King San Miguel. Atin larin Triduum, ka bayu fiestada, itang 29. Ngayon iburi kong pisabyande ring Pastoral Council King San Miguel nanong oras ing burida king misadang fiestang bari. Pabaloy na mo po kanako at pitog matala ring schedule tamo po. Kanya pa naman mapupos po ita. Kaibat, bisa tamo pong pasalamat king kalugurantang Mayor Idante at karing Soroptimist International ning Guagua, king dinonate da pong face mask, face shields, ampong calcium tablets. Deng face mask, ampong face shields, mibiela po karing frontliners tamo. Reng Martas Group, reng Mamasa, deng EMDC, reng Choir, ampo reng media, deng Samji. Detang calcium po, mibiela karing barangay, lalong-lalo na retang ating mituran COVID. Panibalo ko po karing Pastoral Council, karing CPC. Keng Domingo la po ipamye reti. So dakal pong salamat. Karela. Kay bat pasalamat naman kang Sister Jean Guanlao, may miyayarin pong relief goods pakasupot abias. Kareng barangay council ko na mo naman po ibye. Dating mapilan lamo pong sa kong abias para ibyeda kareng peka kalulong dili kareng baryo tamo po. So deta mo po dakal pong salamat kay kayungan
lalong-lalo na po ring mag-serve ka rin kakatamong misa. Thank you po. Talakad tangan po. Bapong Maria, bit mo ka king grasya, yung ginong Diyos at yuke ka. Tuwan ka karing sa babay, tuwan niya panamanin buwan ng atyan mo'y Jesus. Santa Maria, Indo nin Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, nginit king oras ning kamatayan mi. Amen. Santiago Apostol, Ipanalangin mo kami. ay sipkya mo po ini, maralas istong magnovena tamong fiesta, at intamo maski ditak mong bularit, maski ditak mong malating tawo, kay bataning fiesta. Ini pong Mater Dolorosa, kaya tama kasadya, ala. So tandanan daring EMDC ni, deng EMDC, uling fiesta daring ima, elang makapagluto, mga galak yung sukalub. Deng lalaki, kayong magsadya next year, kayong fiestana ning Mater Dolorosa. Hanggang steak mo ang pong nasi sa Jaita Karima. Biro mo po. Hanggang tinape mo ang pong sorbetis or nano mo. Sige po, basta't deng EMDC, magsadyala po next year. Kalwat ita. Kalwat ang panayin nita. Next year, eyo kakalinuan. Sige, salamat po. Ating Ginoo manatili kaya kayongan. At kekaan timurin. Bendisyonan na kayo at antabayanan ng Ginong Diyos at ding kekong familia. Ingib pa, poning anak, poning Espiritu Santo. Amen. Ing misa tamo mi daune, umya kayo king kapayapan at tula ng Ginoo. Salamat king Diyos. May pabengi po, salamat po king kekong pamanagon, mimingat ko po ang muli kayo. Bendisyonan da ko po, ikayong sablang pengaring babay, may pabengi po.
king lagyo ning igpa, ampo ning anak, ampo ning banal a Espiritu. Amen. Ginong Diyos ang mayupayang tutu, pasalamatan dako po, king maski ako makasalanan ko, linusan mo ko, e uling king kanakong laga, nun e uling ning ganakaning kekang pakalulu. Pekabsyan mo ko po, king kakamal-kamalan na katawan at daya, ning kekang anak. Ipanalangin ko, king itisanang banal a Eucharistia, e nako sana daralaking pamanatul at parusa, nuneking kapatawaran at kaligtasan. Maging niya po sanang aligan ko iti, king kasalpantayanan at mayap padapat. Linisan na ako sapo karing kasalanan kong depat, at lukuban na ako king mipnong kapakumbaban at kapamintuan, at gawang mayap karing kapara kong tao. Proteksyonan na ako sapo niti karing sablang marok, mayayakit at mayayakit. Ilapit na ako pasapu keka, o Ginu, at tayran na ako king biye alanganga, kayabe mo. Tayran mo ko po, akong makasalanan, king dulang nung nuka rin ka, ating kekang anak at Espiritu Santo, king tutu at maslaga sulu, alanganggang tula at kagalakang alanganga, kambeding kekang banal, ipagkalam mo iti, king lagyo ng Kristong ginumi. Amen.